Et ass positiv, dass den Arrêt Berlioz komm ass. Ech hunn deemools gesot, hei am Numm vun der adr, Ech hoffen an ech wënschen, datt deen éischte Professionellen, deen eng Injonctioun kritt, sofort e Recours aleet an eng Question préjudicielle freet bei der Cour de justice um Kierchbierg. An ech war deemools sécher, datt dee géif duerchkommen. Dat ass geschitt an dat ass positiv an duerfir hu mer elo hei déi Reform. Mee de Problem um Fong bleift menger Meenung no bestoen. Den Här Fayot huet mat Recht higewisen op d'Wichtigkeet vu Rechtsstaatlechkeet an e seet, mat deem neien Text ginn déi Rechter elo respektéiert, dont acte. An ech soen, Neen, si ginn net respektéiert. Aus engem einfache Grond, Mir maache kee Contrôle au fond. An engem wierkleche Recours virum Tribunal administratif vun der Pertinence vraisemblable vun der Demande, déi gestallt gëtt. Ech hunn deemools a menger Ried als Beispill de Quatar genannt. Wéi kënnen esou Demandes d'échange, et kléngt esou harmlos, mir kämpfen hei géint Steierhannerzéiung, do ass all Mënsch d'accord, mee wéi kënnen esou Prozeduren mëssbraucht ginn? Wéi kënne se vun deene Länner, aus deene se kommen, detournéiert ginn géint politesch Géigner, géint eng gewësse Kategorie Leit? Wann Der Länner hutt, wou ee gestengegt gëtt, well ee friem geet oder well een homosexuell ass, wéi kënnen déi doten Informatiounen detournéiert ginn? Wéi kënne Beweiser duerfir fonnt ginn hei zu Lëtzebuerg an de Betraffene respektiv deen Tiers, deen hei d'Informatiounen huet, huet kee Recours Au fond, dat ass eppes, mat deem ech perséinlech net ka liewen. Et ass schéin, datt mer e Recours en annulation aféieren, mee e Recours en annulation, wéi mer all wëllen, ass e renge prozedurale Recours, war et déi richteg Autoritéit, déi déi Décisioun geholl huet an esou weider. Et ass net e Recours au fond. De Recours au fond ass hei just iwwert d'Héicht vun enger Amende. Dat ass schéin, dat ass gutt, dat ass löblech, mee dee betraffene Bierger, deen eventuell an sengem Land, Verfolgungen ausgesat ass oder géint dee Prozeduren detournéiert goufen aus engem Land, wou d'Rechtsstaatlechkeet net assuréiert ass, deen huet hei zu Lëtzebuerg nach ëmmer keen effikasse Recours. An ech zitéiere just nach eng zweete Kéier de Barreau, deen deemools geschriwwen huet, L'absence de tout recours au Luxembourg est inadmissible, inadmissible. Lorsque la demande d'information provient d'un État dont les juridictions sont inexistantes, corrompues ou de façon générale ne garantissent pas un accès à la justice efficace. An dee Problem hu mer mat Ärem Gesetz, mat Ärer Reform, mat Ärem e Schrëtt zréckgoen net geléist. An duerfir wäerte mir als adr och déi Kéier, obwuel et eng Verbesserung duerstellt, géint dësen Text stëmmen.